Embeera nikwo erikusheetya omu kyaro kya Rwebikoona erikushangwa omuri Bugarama omu disiturikiti ya Ibanda. Okuhika aha kuba eki kiretsirweho omutuura omwe omanyirwe nka Sabastian Kabugumira, abatuura bagyenzi be okumuteekateekaho ngu natwara abantu ahansi y'enyanja. Ndi aho omu saaha 19 ndeeba abantu nibarira ngu haine omutaka vice chairman wangye yafeerwa omwana. Abantu ndeeba isenkuru narabamu nayirukanga aija ampika agira ati ogambire omutaka waawe ogu ataraara omu ntuza kumwita. Ahandi hakye tukiri aho ndeeba yaija n'abantu n'ebikoni baatandika kutematema enju n'enanka n'emioro naki. Omwe omu barikugambwaho kuba batwirwe ahansi y'enyanja n'omwana wa muriraanwa omanyirwe nka Anna Tumuhaise obaire nashoma ekibiina kya mukaga aha ishomero rya Bigyera Secondary School afiire omu mbeera etarikwetegyerezibwa kandi yaaba naziikwa eriizooba. Aka akagwe akagwire ekyaro kyaitu tikugira ngu n'ogw'okubanza ninga n'ogwakabiri kitwire nikibaho kwonka tukugamba bakutukangakanga na poriisi nangwa tukaba twagiireyo na poriisi aha bisheshe bakutugambira bakutuhana bakutugira twagumisiriza twakora ki twagumizamu twesiza kwonka hatiiya ahu kiizire kikahuringana brother wangye abaire yaaruga kufa hari tikumanya noha tukaba turikumanya nekiriho kwonka ogwo ogu atwire nagamba ogwo omwishiki yaafa ou barikweta Anna abaire ari omu siniya sikisi abaire ari aho mbwenu abaire nakora gye abaire aine points ze nungi abaire ari aha bursary Bigyera secondary so tikumanya neki turayongyereho abantu tutwire nitugamba poriisi ekutukangakanga tukugumisiriza. Omwana orikugambwaho abatuura nibashoboorora ngu afiire arikushaasha nk'omizire ekijuma ky'embeba. Ku baaherize baamutwara, yaaba kubi, baamutwara ow'omusabi Biseese. Yaamusabira, ku yaamusabiire, ekintu kyamugamba nimu kikugira ngu naateekwa kufa omu biro ebyo bisatu, nirwo orwakana, orwakataano, orwamukaaga nikwo afiire. Then okumusabira omwe. Ekyamugambiiremu kikagira ngu hatiiya ogu ninteekwa kumwita n'obu haakubaho ki, atwire naabarema kwonka hatiiya niteekwa kumwita, hati obukoryo turetsire obusya twamutimika ekijuma ky'embeba eki kyo tikikubaasa kukora ki, takubaasa kukihona. Kandi indeed ku tumutwire omu irwariro n'obu abaire ari aha nikyo abaire naanuuka kandi tarakimizire kwonka akakiroota nkahi? Omu kirooto. Atwire naakwatwa tikugira ngu n'ogw'okubanza, amare omwaka nka gumwe n'ekicweka akwatsirwe. Kwonka hati omu nfa ye egi, abaire naagamba akabugumira akagamba Kapaasi. Ngu Kapaasi akamutega ekijuma yaamugambira orwa ebiro bishatu. Rukaba ruri orwakana akubigamba ati ebiro bishatu nibyo binaakuheereza nibiza kukora ki? Nooza kuba waafiire. In fact nyowe nkakyehurira n'obu turaabe tutaine recorder kwonka tukakyehurira ekyo. Abatuura hoona ababaire nibenda kwita Kabigumira hamwe n'ab'eka ye beitu bwanyima y'okubuza ensi bacwekyereize ebintu bye. Famire ezibaire affected ni Kabigumira Sabastiano ou bakupiinipointingaho ngu niwe orikutwara abantu omu nyanja, enju ya munyaanya Topista, Topista na murumuna ou barikweta Karavensi hamwe n'omutabani. Pooriisi obwahati eriyo necondoza aha kikorwa eki n'okuzoora amazima kandi ahu twarugire omu mwanya ogu embeera yaaba etakatereire. Obwengye, obwengye bukye ninga ekiniga nikiniga omuntu abura kwetegyereza kumanya ngu ku arakore ekibi naija kuhirwa ekibi ahabw'okuba omuntu ku arakore kubi eki oshemereire kuba nokora waaba oine obwengye oshemereire kuba nomutabaariza eiteeka rikakora omurimo gwaryo kwonka oriya yakora kibi iwe okakora ekibi nikiba nikimanyisa ngu mwena nimuza kushushana. Ahakuba ekibi nikiguma kiri ekibi, ekirungi nikiguma kiri kirungi. Amakuru aga gashakwa Timothy Mushabe.